Nabumbang tojemmi bataya, sossora'mi lanja-lanja te'ne, appaumi ata karaenga, sunggu lalong ia butta Goa na te'ne butta Lakiong na mammoterang adaka ri biasa. Iya tau kusa'ring anne, kagamang toi nakke kucini' punna baju bodong panitokko. Aja punna rombe naung, angngapa na tumana tena gammana? Kagamang toi punna baju bodong pa, akkingking-kingking lipa'na nai', korena nakke kucini', kamma-kamma nakke kucini'. Sipagang tonji injo naung baju bodoa. Anne bicara baju bodong, tena nakubicara, bicara pambunduka. Gaga intu baju bodoa punna nitokko baji'-baji', apa nipake gagai. Nasaba' nitokkopi intu baju bodoa, apa nikana baju bodo. Yo, nakana kamma nih, kamma nih, kamma nih kelonna. Baju bodoa ri Goa nisassari lonjo boko, napangindaeng, natantang ana' karaeng, sanging karaeng mammempo. Sanging daeng majaja ri somba karaeng kupanai ri ulu. Jari anjo baju bodoa punna ri kupahangi katte. Anne pappilajarang tonji ka, nakke anu pappilajarang tonji kugappa jari kuamalkan tonji mae-mae to. Sai kamma.